Үтүө күнүнэн мин бүгүн эһиэхэ кылгас соҕустук билиһиннэриэхпин баҕарабын Светлана Павловна Васильева хомуйан таһаарбыт аатырбыт снайпер Иван Николаевич Кульбертинов туһунан кинигэтиттэн. Бу кинигэҕэ Биһиги бука бары билэр киһибит, тумус туттар сахабыт снайпера Иван Николаевич доҕотторо бииргэ кыргыһыыга, сэриигэ сылдьыбыт байыастар ахтыылара, документальнай архыыптан киирбит матырыйааллар уонна оттон Иван Николаевич бэйэтин биир дойдулаахтарын суруйуулара киирдилэр. Иван Николаевич оттон билэрбит курдук Өлүөхүмэ Токо диэн нэһилиэгиттэн төрүттээх. Кини бу ыар кэмнэргэ 1904 икки сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан тиийэн Ийэ дойдутун көмүскээн снайпер быһыытынан киирсэн, оттон бэрт улахан, сүдү улахан көрдөрүүлэрин иһин мэдээллэринэн наҕараадаламмыта. Манна суруйулларынан Холобура, интириэһиргээн ааҕар түгэҥҥитигэр Иван Николаевич снайпер уустук идэтигэр отуттан тахса саллааты үөрэппитэ. Олортон Горошков, Летуновскай, Побережнай, Ярышкин диэн биллиилээх снайпердар. Ити курдук оттон бу биһиги Саха сириттэн барбыт биир дойдулаахпыт Иван Николаевич сэрии курдук ыар кэмҥэ сылдьан кыайыы иһин киллэрсибит кылаата муҥура суох диэтэхпинэ бука алҕаһаабатым буолуо. Ити сылдьан кини аатырбыт снайпердары иитэн таһааран бэйэтин сүдү кылаатын киллэрсиитэ буолар. Итиэннэ Иван Николаевич сэриини Прага куоракка 1945 сыл сааһыгар түмүктээбитэ. Сэрии кэнниттэн Прага куораты чөлүгэр түһэриигэ үлэлээн баран Өлүөхүмэҕэ 1947 сыл балаҕан ыйыгар эргиллэн кэлбитэ уонна төрөөбүт сиригэр үлэлээбитэ. Кини сэрии толоонуттан кэлээт идэтинэн бултаан-алтаан барбыта. Холобура диэн этэр эбит буоллахха, 1947 48 сылларга 900-тэн тахса тииҥи бултаан туттарбыта. 48 69 сылларга Тээҥэ саһылын пиэрмэтигэр булчутунан анаммыта. Ити бириэмэҕэ пиэрмэҕэ 32 тайаҕы бултаан туттарбыта, аҕыс эһэни, 2500 тииҥи, 86 кииһи бултаабыта сурукка киирбит. Кэнники сылларга кини сүүрбэттэн тахса бөрөнү бултаан эмиэ бу пиэрмэҕэ туһана аҕалбытын туһунан бу кинигэҕэ сурулла сылдьар. Онон күндү ааҕааччылар, кинигэни сөбүлээн ааҕааччылар бу Кыайыы 75 сылын чэрчитинэн субу курдук биһиги саха саллааттарын тустарынан, кинилэр олохторун-дьаһахтарын туһунан сиһилии билиэххитин баҕарар эбит буоллаххытына, бука баһаалыста сахалыы тылынан, бичигинэн суруллубут кинигэлэри ылан ааҕаргытыгар ыҥырабыт.